Y vamos a tener la oportunidad de hablar ahora también con Antonio González, que, bueno, es otro de los compositores del himno a nuestra patrona, Antonio González. Bueno, el día ha llegado para poderlo escuchar en directo. Se presentó ese himno hace muy poquito, hace una semana ya tuvimos la oportunidad de escucharlo. Ahora tenemos la oportunidad de recrearnos en un día magno. Pues sí, la verdad que un año esperando este momento para el pueblo va a ser algo grandioso y nada, nada, me quedo con las caras de la gente, las caras de la cofradía, como pasaban estas mañanas por el pueblo y miraban las colgaduras, miraban los adornos, miraban, se respiraba que iba a ser algo muy grande, ¿no? Y sí, hoy se va a tocar otra vez el himno por la Orquesta Ciudad de Priego, la Coral de Ruta y la Coral de Jaén. Muchas ganas de escucharlo con ese formato, con orquesta. Pero más allá de eso, quedarse con el momento tan, tan bonito de la coronación. Bueno, antes decíamos que Ana Burguillo, del otro himno, había sido la autora de la letra, de la música, Miguel Herrero. En este caso, Antonio González ha sido el autor tanto de la letra como de la música. ¿Qué fue primero, la letra, la música? Pues lo primero que hice fue la música, no por nada, sino por lo que con lo que me siento más cómodo. Y una vez hice la música, pues ya escribí la letra. Bueno, pues hoy vamos a tener la oportunidad de volverlo a escuchar, como decimos, un día que imagino que uno también está nervioso, ¿no? Aunque no sea el responsable directo de tocar, digamos, el himno, pero sí imagino que nervioso de escucharlo a través de las bandas. Sí, yo creo que todos, ¿no? Hablando con todos, esta mañana estaban diciendo, no, pues luego nos echamos un poquito a dormir, aunque sea media o una hora, y descansamos un poco. Yo creo que no ha dormido nadie, porque de lo nervioso que estaba todo, estamos todos con los nervios a flor de piel. Esta solemne función religiosa, el obispo inciensa la imagen de la patrona de Rute y vamos a escuchar ahora el himno de coronación de Nuestra Señora del Carmen. Recuerden, música y letra de Antonio González Écija.